Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ас майдан футбол луш, кегийрхой. Урус-Мартанера команда ю. Важа Тевзанера хьалхара команда ю. ТӀаккха цкъачунна 1-0 йолуш тевзанхой кхоьруш бу. А, Расул. А. Карам винера суна иза, суна дӀа ца йогӀу. Вот время хьовсалаш дуна. Цуьнга шега хир иза. Дехьа вели, дехьа. Дехьа а вар, дика ца къаьста кху. Малхо олу режим. Центр, хьама кхиссали. Мурат, подбор, а если первый? Да, разыграть, сразу, аут. Хьаелла цо, гӀо ма еш цо. Хьа эци, а, тора, дота. Муслим, ты хӀун игра ду? Веди. Повтори. После этого. После этого вай. О, это я чуй. Это я, это я. Мовсар, со йоккхуш ву Ӏад ила. Мовсар, там трохи букун букуш дац. Да, тух. Дала гӀоза ма лелабан, туха сийсаз тхуна ма йитти, а тӀаьхьара миноташка. Билла, тап, али, чу. ХӀумма дика ю, Аюб, нормально. Хьадерзал, эй. Аюб, Аюб, Аюб. Хьо йогӀур ю, хьо йогӀур ю, хьо якида вай еш ю. Буртик чу, ина мала, Буртик чу, оцӀа вала, Буртик. ОцӀа вала. Ну, вац. Климат и балди ша тайпа ю. Е, е. Вай ловш хена воле хир ду. ДӀаловза до свистка! Шуьга селхана ма ела до свистка, дӀаловза! Эй! Эй, шу юха лаьцна ма ду дагӀийта! До свистка дӀаловзийша! Селхана ца, иштта долуш гол дӀагӀийта. Аццало, хьоьжуш судья волу со. Аюб, эцна дита вешар донехи. Муслим ведан хьаяли. Авторы. Мурат, я, Мурат. Давай, дика. дика туьйра. Мурад, Мурад, центре, биг, молодец, аш чу яхьийта, атак, чу яхьийта. ДӀалой, биг, хена. Дика ша, иштта дӀалой, иштта ма да. Время, хене хьовса деза дуна. Хаьттича хен 35 ю элира аса дуна, суна время муьлхачу засекать йина хила декхар ду-кх суна сайтара. Йина цо засекать. Йина ма дац тхо. Секундомер ма ю. ХӀа, секундомер я гуттар дика ду. И галерея яц. Мухьаммад, Мухьаммад! Маттах довлал, маттах довлал, хьан бовлал. Аюб, Ӏели! Буьрка еза, диъ буьрка еза, кхин. Центр, центр, вац чу цхьа, центр. Мухьаммад, лов центр, мила ву шу? ЧӀогӀа дика ловзу. ЧӀогӀа дика. Замкнутый нах хьаца. Валлахи, дика ма ловзу. Один, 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 ма гӀо. Мовсар, нийса баш. Вайцар, ма еттай центре! Аюб! Дала ма вала, дӀалон сразу дуна. Цхьаъ Ӏехийна, шолгӀа вита. Делла вац. Нормально. Массо а ма ву чохь са долуш тӀехь. Центр, Авзалик, центр. Второй тайм дика, кхин а дика ловзур бу тӀаккха. Вай дукхахьолахь первый тайм дика а ловзий, второй тайм гӀеллуш айр ма ду. Вай сборная России санна. Делла, Россия и доктор а ду. Язъе, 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 Мурат, язъе. Бу, делла, бу, и бу ду. И вай тидам бина хӀума ду кхунна. Цхьа буьрка чу тууш гайта, муъне гайтийша нуна. Шинне а вор бе баша яц. Камера важа а енера сан дона, цхьанне отказ дира суна царна хӀули. Хорш ера царна. Хайна, хай, шу центр я ма яц, шу хӀу яц? Сзади игрок, сзади игрок! Шу вообще центр игра, да? Поле а ю йоккха.